y representa el bienestar físico. El Bosque de Aragón también cuenta con bienestar social, ya que todos los fines de semana vienen muchas familias con niños a hacernos sentir un ambiente familiar y positivo. Dentro del Bosque de Aragón hay un lago, al cual desgraciadamente no se le da mantenimiento, pero aún así la gente disfruta venir los fines de semana a disfrutar del ambiente. Dentro del lago hay especies como patos, ajolotes y algunos que otros peces.